Ленингоры районы Ахмадзы хъӕумӕ сӕйраг фӕндаджы уавӕр ӕвадат кӕй у, уый цӕрджытӕн хӕссы бирӕ зындзинӕдтӕ. Цӕмӕй хъӕумӕ бацӕуай, уый тыххӕй хъӕуы нарӕг фӕндагыл къӕдзӕх дуртыл ахизын. Районы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ фӕндаг цалцӕг никуы уыд. Цӕрджытӕ ӕмбӕлынц ныхдуртыл. Хъӕумӕ цы хсӕнадон транспорт цӕуы, уый дӕр фӕхъӕуы уӕлдай арӕхстгай фӕцӕуын. Сӕрды фылдӕр хатт цӕрджытӕ хъӕумӕ фӕхизынц доны мидӕг ӕмӕ афтӕмӕй фӕцыбырдӕр кӕнынц сӕ фӕндаджы хай. Ацафон хъӕуы цӕрджытӕ хъӕздыг вӕййынц уазджытӕй дӕр, ӕмӕ уыдонӕн дӕр вӕййы бӕрӕг зындӕр. Ацы фӕндаг у временный, сӕрды ауылты хизын байдамынц машинӕтӕ, брод дзы аразӕм мӕ дзы хизынц ауылты. Мӕ зымӕгон та цӕм ӕндӕр фӕндаг у, фӕлӕ къӕдзӕх фӕндаг у, мӕ дзы уым зрив куыннӕ уа, зривотехниктӕ дзы хъӕуы. Кӕннӕ дын ницы аразӕм. Трактор уый нӕ къахы, грейдер уый нӕ къахы, ницы нӕ къахы. Мохтӕ тухӕнӕй мӕлынц. Мӕ цы сӕрд ауылты ӕнцондӕр у. Доныл ахизынц, куы палаты, уынгӕджы бонтӕй уыцы фӕндагыл, уыцы къӕдзӕх ӕрцу, хӕрдмӕ буксоватгӕнгӕ афтӕ уый хабар. Зымӕгы дӕр афтӕ уынгӕджы бонтӕ висынц адӕм. Ницы сараздзыстӕм мах уымӕн, уым взривӕй куыннӕ скӕной, къӕдзӕх куыннӕ спырх кӕной, уӕд ын тракторы ницы ххуыс кӕны вообще. Къӕдзӕх у иууылдӕр. Афтӕ фӕсыгъдӕг кӕнӕм, ин та дон куы ракӕластетӕ басыгъдӕг кӕндзыстӕм. Ныр Ленингоры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарад цӕрджыты уавӕр фӕрогдӕр кӕныны нысанӕн цӕугӕдоны фӕндаг бӕрӕг рауӕрӕх кӕндзӕн, цӕмӕй дон фӕтӕнӕгдӕр уа ӕмӕ дзы машинӕтӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕ хизой ӕнцондӕрӕй. Это сейчас единственный выход. Расширим реку Ксан, брод сделали большой, чтобы уровень воды упал и чтобы машины отсюда переезжали. «Жигули», конечно, как говорится, не переедет, ну, Нива, УАЗик, КамАЗ. Ахмадзы хъӕуы фӕндаджы арӕзтадмӕ цӕмӕй коммуналон куыстуаты фӕндагон специалисттӕ ӕрывналой, уый тыххӕй хъӕуы ӕнӕмӕнгдӕр сӕрмагонд техникӕ, егъау дуртӕ чи ныпырх кӕны, ахӕм. Фӕлӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ фӕндагыл цӕугӕ адӕм ӕмбӕлынц зындзинӕдтыл. Дорога еще есть, но она в очень плачевном ситуации, там она скалистая, и наша техника не может там работать, потому что у нас техника вся на износе тоже. Постараемся, что в наших силах будет, конечно, мы это все сделаем. И верхняя дорога, это у них будет как бы зимняя дорога. Мы еще через Гарубан сделаем еще объездную им дорогу оттуда, чтобы они зимой спокойно ездили тоже. Районы уалдзыгон тӕрккъӕвдаты рӕстӕджы Чысаны дон раивылы, акӕлы йӕ былтӕй ӕмӕ ма районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджыты бахъӕуы цӕрджыты ӕдасдзинады нысанӕн донӕн йӕ цыд фӕивын. Ацы рӕстӕджы та ӕдасдзинады нормӕтӕ хынцгӕ цӕрджытӕ карзӕй фӕдзӕхст ӕрцӕуынц доны сӕрты хизӕн кӕй нӕй, уый фӕдыл. Чысаны доныл Ахмадзы хъӕумӕ хизынӕн уавӕртӕ саразын у рӕстӕгмӕйы мадзал, зӕгъын цӕрӕн коммуналон хӕдзарады. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы фадӕттӕ самал кӕнын ӕмӕ фӕндаг сцалцӕг кӕнын, цӕмӕй бирӕбӕрцӕй фидардӕр лӕууа ӕрдзы фыдаудӕнтӕ ӕмӕ транспорты змӕлынады уавӕртӕм. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннади, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.